He uri nō Kāi Tahu, Te Āti Haunui o Pāpārangi. Ooh! Ana, homai te pakipaki mo te kapa haka o Te Tipuranga! Woo! Noho tata mai, toro tawhiti mai, Ngā taepātanga o te rangi e. Noho tata mai, toro tawhiti mai, Ngā taepātanga o te rangi e. Ka kiri mai te ata, hāpara. Mai o moa e rokiroki ana te oho ake. He oranga ngākau, he oranga wairua. He tānga manawa ki te ao. He tānga manawa ki te ao. Ki te huranga mai o te rā. Matapō, kore ana te tirohanga atu. Raroki ake te pūāhurutanga, tāwhia kia mau. Te puna aroha e kore mimiti. Te puna aroha e kore mimiti. He taonga te kaumātua, inā te rerehua. Inā te. Tukua mai kia piri, tukua mai kia tata, tukua mai ki te pō o tōku tīpuna ko Taupōtiki, piki mai, kake mai, haere mai, tāti mai. Kia whai kararia, kia hoa tōmatomata i te raki, wakaroka ki te whenua, whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Ko te mihi tuarua ki ka mate kua pānea atu rā ki te tau, ki te tatau pānamu. Moe mai rā, okioki mai rā, e kore e warewaretia. Rātou te hunga mate ki a rātou, ka tahuri ki a tātou te hunga ora, tēnā tātou katoa. Nei au te kanohi o te kura kaupapa Māori o Te Whānau Tahi, e whakamānawa atu nei ki a koutou katoa. Ahakoa te aha, tauira mai, kaiako mai, whānau mai, kaumātua mai, kua tae mātou ki te kukumitanga o tō tātou aroha, ki kā taoka nunui mā roroa mā, ki ngā ture o taua paoa mai. Nō reira, nei au ka tū ki te reo o mihi ki a koutou katoa, huri taiāwhio i ka patu o tēnei whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Piki mai! Piki mai taku manu, kake mai taku manu, ka rere ki wīwī, wā wā, rere ki uta, rere ki tai. Ka huri tana kanohi. Ka huri tana kanohi ki ngā kōhatu whakarakaraka o Tamatea pōkai whenua, titiro ki Rāpaki te raki whakaputa. Ka huri tana mātenga. Ka huri tana mātenga ki te wahi o Kaukaurara, ki te tuhi o Kahukura e! Rere whakahuri ki Ohikaparuparu, ki te toko Arapanui, ka titiro whakarunga ki te ahi Kaukaura. Rere tonu rā. Rere tonu rā ki Whakatū, te taunga waka ara Kaihautū, hurua huruhuru manu e! Rere whakararo. Rere whakararo ki te tai poutini, tae atu ki te mimi tapu o ngā tiritiri o te mana arahura e. Whakawhiti mai. Ki Akara, ki te wahi tapu o Ōnuku, ka hoki ki ngā pākihi whakatekateka o Waitaha, ki te waka whakaputa i ngā matu, ki te kete tuahūrini, ngā tahu whānui, ngā tahu tangata e. Whakararaki. Ka mihi ki a koutou mā, ngā tohunga o te whenua, ka ruri ngā kaumātua, kua riro atu rā. Haere atu rā ki te pō uriuri, ki te pō tangotango, ki te pō kerekere, ki te pō te kitea e. Haere atu rā ki te pō uriuri, ki te pō tangotango, ki te pō kerekere, ki te pō te kitea e. Ka turuturu nei ngā roimata. whakarere. Tātai whetū ki te rangi. Tātai tangata ki te whenua. Tātai whetū ki te rangi. Tātai tangata ki te whenua. Karanga ake rā e ngā iwi. E tātou mā. Kia mau, kia ita i ngā haki. E kore, au e ngaro. Te kākano i ria mai rangi a te ao. Ngā rangatira o āpōpō e. Tātai whetū ki te rangi. Tātai tangata ki te whenua. Tātai whetū ki te rangi. Tātai tangata ki te whenua. Ka mihi ki a koutou mā. Ngā tohunga a te whenua. Ngā ruruhi, ngā kaumātua. Kua riro atu rā. Aue. Mauria te ata, kia pona te reo! Takoro te hoia! Tana toku reo! Takaro te pounamu! Tana toku reo! Te kaipanga tuturu! Tana toku reo! Huia te pātai o te ao nei, Ko wai mātou e karanga nei? Tētahi uri nō Papatūānuku i kōrero mai te reo tuku iho, he uri anō hoki nō Tāne Mahuta i hangaia te tangata tuatahi, wahine, ahua nei, ko Te Hongi tuatahi, tū mai nei, he uri nō ngā atua e. Puritia rā mō tonu e! I taka i a rātou te kāwanatanga i ngā ture pakoko e ia poko e. Ka papa tonu rā te pakanga rā, mā te reo Māori ko tēnei taku reo. Maumaharatia te mura o te ahi, te pai o te riri o ngā tūpuna e. I riri ai rātou te papa tonu rā, ia ko te ururā kei mate. Tihei! Tihei! Mauria! Atu! Ta! He aha rā te mea nui o te ao? Māku e kī atu, he tangata, he tangata. E kore au e ngaro, e kakano, i ruia mai rangi ātera. Tēnei au te moko, ōku tīpuna, he uri whakaheke nō te Atua. He aha rā te mea nui o te ao, o te ao. Māku e kī atu, he tangata, he tangata. E kore au e Woo! Ka pai tātou te whānau, now we are going to have a paramanawa break. Can we please get everyone to exit, except for the kaiwhakawā, obviously. Ka pai. So everybody be back in here at 11.35, seated and ready to... He doesn't take any shortcuts. It's just a, it's an art. I mean, there's a fine line between art and craft. Being a professional, sometimes you have to take on work, so you do it.